ריכטיג, לאמיר גיין. אונז האלט מיר דא דף כ ו עמוד א' ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זאגט די הייליגע משנה, בת ישראל לא תילד את העובדת כוכבים, מפני שמולדת בן עבודה זרה. א אידישע פרוי זאל נישט זיין א midwife. זי זאל נישט זי זאל נישט זיין א midwife פאר גוי'אישע babies, ווייל דאס איז דאס איז מיילדת בן עבודה זרה. אבל עובדת כוכבים מיילדת בת ישראל. מען מעג האבן א גוי'אישע midwife. בת ישראל לא תניק בנה של עובדת כוכבים. א בת ישראל זאל זיין א wet nurse פאר א גוי'טע, פאר א גוי, פאר א קליינע baby. אבער די עובדת כוכבים מניקה בנה של ישראל ברשותה. אבער ביי א איד אינדערהיים מעג מען hire ן א גוי'אישע wet nurse. און מ'וועט זען די גאנצע שאלה דא איז דא בעצם צוויי נושאים אין די משנה. איינס איז א ענין פון פיקוח נפש, דאס מיינט אז אונז האבן געזען אין די פריערדיגע משנה אז מ'טאר זיך נישט מייחד זיין מיט א גוי, ווייל א גוי איז חשוד אויף רציחה, איז וועגן דעם איז דא דא א נושא צו מען מעג נוצן א גוי'אישע midwife אדער גוי'אישע wet nurse, לכאורה זענען חשוד אויף רציחה, און די הלכה איז אז מען מעג יא, איז בעצם אין די סוף פון די משנה איז מגלה אויף די רישא פון די משנה אז דאס איז ברשות פון די אידן, יא זעסט דאך אז מען מעג האבן א גוי'אישע nurse, א גוי'אישע wet nurse, יא דאס איז א גוי'אישע פרוי וואס זייגט א אידישע baby, דאס מעג מען נאר טון ביי די אידן אינדערהיים, ביי די גוי אינדערהיים טאר מען נישט, מעגסט נישט געבן דיין baby ביי די גוי און זי זאל עס נעמען אינדערהיים וועגן מיט איז דא א איסור יחוד מיט א גוי, ווען זי איז ביי דיך אינדערהיים איז דא אנדערע מענטשן דארט זענען עכט זי יוצא די גאנצע צייט, איז דעמאלטס איז מען נישט חושד אז די גוי האט געטון עפעס ביי די אידן אינדערהיים, און די זעלבע און די זעלבע וועג איז אויך מותר פאר גוי'שע midwife, דאס איז נאר ביי אידן אינדערהיים, ס'איז ביי די אידן אינדערהיים, זיי האבן דאך home births יענע צייטן, יא, so ביי די אידן אינדערהיים איז דעמאלטס מעג מען רופן א גוי'אישע midwife, אבער מען טאר נישט גיין צו א גוי'אישע birthing center דארט, דאס טאר מען נישט, דאס איז ס'איז נאך חשוד אויף רציחה. פיין. תנו רבנן, בת ישראל לא תילד, את העובדת כוכבים מפני שמיילדת בן עבודה זרה. ס'איז דא א תשובה פון רבינו יונה צו צום רמבן, רבינו יונה איז געווען א מחותן מיט די רמבן, די רמבן'ס זון איז געווען א איידעם ביי רבינו יונה, און ס'איז דא א ס'איז דא א תשובה וואס די בית יוסף ברענגט אז די רמבן אז די רבינו יונה האט געשיקט א בריוו צו די רמבן האט אים געזאגט תבוא אליך ברכה שאתה מרבה זרע של עמלק. דער רמבן איז געווען א דאקטער. ס'איז נישט נאר דער רמבם איז געווען א דאקטער, דער רמבן איז אויך געווען א דאקטער, און ער האט געטון fertility treatment פאר גוים, פאר גויטעס. זיי געהאלפן האבן babies מיט די זאכן. איז דער רבינו יונה ממש נישט מסכים געווען צו די גאנצע ענין, און האט אים געשריבן דארט, I guess האט אים געשריבן אנדערע זאכן אויך אין יענע בריוו, אבער בתוך הדברים האט ער אים געשריבן תבוא אליך ברכה שאתה מרבה זרע של עמלק. יא, נאכאמאל געווען דער רמבן, יא, so, ס'איז דא, כ'מיין ס'איז דא א תשובה חתם סופר. ס'איז מסביר די מחלוקת די רמבן און רבינו יונה. Anyway, אבער דאס איז די איסור דא אין די גמרא. אז מען טאר נישט, מען טאר נישט, א אידישע midwife טאר נישט געבן birth פאר א גוי'טע, ווייל ס'איז מיילדת בן לעבודה זרה. ועובדת כוכבים לא תילד את בת ישראל מפני שחשודין על שפיכות דמים, דברי ר' מאיר. ר' מאיר זאגט בעצם וואס איז consistent מיט די פריערדיגע משנה, און דאס איז אז מען טאר נישט נוצן א גוי'אישע midwife ווייל זיי זענען חשוד אויף שפיכות דמים. אבער וחכמים אומרים די חכמים פון אונזער משנה אז עובדת כוכבים איז יא מיילדת בת ישראל בזמן שהחירות עומדת על גבה אבל לא בינו לבינה. אה, so דאס איז די מחלוקת. די מחלוקת איז ר' מאיר די חכמים כולי עלמא מודה אז ביי אז ווען ס'איז נישט דא קיין החירות עומדת על גבה טאר מען נישט, ווייל זיי זענען חשוד לשפיכות דמים, לא גרע פון די פריערדיגע משנה. נאר די שאלה איז בזמן שהחירות עומדת על גבה ס'דא אנדערע מענטשן דא, ס'דא אידענעס דא ווייל ס'איז עס טוט זיך דא א baby, איז דא די אידענעס, די מאמע איז דא, די שוויגער איז דא, די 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 פארשידענע פרויען פון די שטאט זענען דא, אמאליגע צייטן א פרוי האט א baby, און א גאנצע א גאנצע דאס, און די פאר פארשידענע מבינים זענען דארט געווען, און קען זיין אז מ'האט געברענגט עפעס א גוי'אישע midwife אויך, דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם ווייל זיי אלע האלטן קאפ, אלע זעען, אלע זעען וואס טוט דא, איז דאס די מחלוקת ר' מאיר און די חכמים. איז ר' מאיר אומר אפילו החירות עומדות על גבה נמי לא, ס'העלפט נישט דא דארט אנדערע פרויען, ווייל דזימנין דמחו ליה ידא אפיסא, וקטלה ליה ולא מתחזי. אז אז וואו איז? היינט איז אויך דא די חשד מיט די וואקסינירן nurses. אה. איז ניין, היינט איז דא א general, היינט בעצם איז נישט אזוי שייך די גאנצע ענין פון די שפיכות דמים באופן כללי. ווייל היינט איז די די ס'איז דא א oversight בכלל, meaning אפילו ס'מוז נישט זיין אנדערע אידן דארט, אבער היינט איז דא, היות יעדער גוי ווייסט אז זיי גייען פארלירן זייער דזשאב, און אזוי ווייטער, און דאס איז. ניין, ס'קען זיין אז ס'איז דא אזא זאך, אבער אבער באופן כללי איז לכאורה. יא פיין, איז נאך, אבער באופן כללי איז דא א. ניין דאס מיינט נישט, דאס מיינט נישט די חשד. ס'דא מענטשן וואס גייען און קומען און זיי ווייסן אז מ'וועט זיי ארויסווארפן פון דארט. יא אבער איך זאג היינט די סיסטעם איז יוצא ונכנס. כ'ווייס נישט צו מ'דארף אים נאך, די בעצם איז דא oversight בעצם. ס'איז אין א, אין הכי נמי, ווען דו גייסט צו איינעם אינדערהיים איז אנדערש, אבער אין א האספיטאל וואו ס'איז דא א oversight, און אויב א געזונטע baby וועט שטארבן מיט זיין investigation, איז לכאורה נישט שייך דעם ענין. איז שטייט אזוי, זאגט די גמרא דא, דזימנין דמנחא לה ידא, אז ר' מאיר זאגט אז ס'איז נישט גענוג אז ס'דא מענטשן וואס זענען דארט, פארוואס? ווייל זי קען לייגן די הענט אויפן קאפ און squash ן עפעס די מח דארט, whatever, זי קען, זי קען, זי קען טשעפען אין א אופן וואס מענטשן זאלן נישט משים לב זיין. כי ההיא איתתא דאמרה לחברתה, ס'געווען צוויי גויטעס האבן גערעדט איינער צום צווייטן, און זי האט זיך וואס איינער געווען א midwife ביי די אידן דארט, און זי האט איר געטשעפעט, זי זאגט מיללא יהודייתא בת מיללא יהודייתא, כאילו אידישע midwife בת אידישע midwife, און זי האט איר געמיינט צו טשעפענען אז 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 דו ביסט דו טוסט אויף פאר די אידן, און צוויי אנטיסעמיטן, איז אמרה לה האט די midwife צוריק געזאגט נפישא בישתא דההיא איתתא, אז basically זאל זאל דיך געשען די אלע שלעכטס וואס די פרוי האט אלץ אפגעמאכט, דקא משפילנא מיניה דמא, וויפיל בלוט איך האב געגאסן, יענער האט געגאסן, כי אופיא דנהרא, basically ווי די, I guess ווי די stream פון די, פון די, פון די river, עפעס אזוי, יא, אז די amount פון בלוט וואס איך האב געגאסן איז. איז אין אנדערע ווערטער אז דו מיינסט אז איך בין מיילד די דאס, זאלסט נאר וויסן וויפיל אידישע babies איך האב געהארגעט. ורבנן ורבנן אמרי ליה לא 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 היא במילתא בעלמא הוא דאוקמתה. די רבנן זאגן אז דאס איז נישט אמת. meaning זי האט סתם געוואלט brag ן אבער ס'הייבט זיך נישט אן, איז דארף מען נישט חושש זיין אז די מעשה איז אמת. נאר זי האט זיך געדארפט עפעס צוריקענטפערן, אבער לעולם בזמן שהחירות עומדות על גבה, איז דארף איך נישט חושש זיין אז די midwife האט עפעס געטשעפעט דארט די קאפ, מענטשן וואלטן משים לב געווען, מען קען נישט סתם squash ן א baby 'ס brain און קיינער גייט נישט באמערקן. און ממילא איז אזוי, לסיכום, איז בנוגע צו א גוי, צו מען מעג נוצן א גוי'אישע midwife, איז די הלכה איז, אז אזוי, ביי די גוים אינדערהיים טאר מען נישט, ביי א איד אינדערהיים ווען ס'איז דא א חירות עומדות על גבה, איז דעמאלטס מעג מען יא, און מען איז נישט חושש אז זיי גייען עפעס טון דארט, וואס מען וואס אנדערע פרויען נישט משים לב זיין. בת ישראל לא תניק, תנו רבנן. בת ישראל לא תניק בנה של עובדת כוכבים, מפני שמגדלת בן לעבודה זרה. אה, איז א אידישע פרוי טאר נישט טאר נישט nurse ן א גוי'אישע baby, ווייל דאס איז מגדלת בן לעבודה זרה. ועובדת כוכבים לא תניק בנה של בת ישראל, מפני שקשורה למשיכת דמים מדברי מים, וחכמים אומרים, עובדת כוכבים מניקת בנה של בת ישראל, בזמן שחירות עומדות על גבה. אבל לא בינה לבינה, זעלבע מחלוקת ווי פריער. יא, די שאלה איז צו ביי א איד ניין, ווען ווען עומדות על גבה איז דא אנדערע פרויען וואס עומדות על גבה, איז דעמאלטס זאגן די חכמים אז מ'מעג, ר' מאיר זאגט אז דעמאלטס טאר מען אויך נישט, ר' מאיר אומר אפילו חירות עומדות על גבה נמי לא, דזימנין דשייפי ליה סמא לדד מעבראי וקטל ליה. אז דא איז דא א זייער א א smooth וועג ווי אזוי די פרוי קען הרג'נען די baby, אז זי שמירט ארויף אויף אירע דדים שמירט זי ארויף poison, איז דעמאלטס כאילו ס'איז poison וואס ווערט נישט absorbed אין די body, זי האט נישט מורא, אדער ס'איז א amount וואס וועט איר נישט שאטן, און אזוי קען ער אוועק לייגן די baby אזוי אן גארנישט, איז. cyanide. יא, איך ווייס נישט צו cyanide וואלט געשאדט אויף skin דאס. ס'שאדט נישט? okay. איז פיין, איז קען מען אוועק לייגן א baby אזוי. זאגט די גמרא וצריכא, מ'דארף זאגן ביידע, ביידע, יא, מ'האט דאך דא געזען דריי, צוויי אדער דריי פעלער? ניין, צוויי. מ'האט געזען מיילדת און מניקה. פארוואס דארף מען האבן ביידע? וצריכא דאי אשמעינן מיילדת בההיא קאמרי רבנן דשרי, דארט ביי מיילדת זאגט מען פארוואס? דלא אפשר, משום דאחרות רואות אותה. ווייל דארט איז די שטיין דארט צען מענטשן, דו קענסט נישט הרג'נען א baby אין front פון צען מענטשן. אבל מניקה דאפשר דשרפי ליה סמא לדד מברא וקטל ליה, אימא מודה ליה לר' מאיר, אפשר אין די case פון מניקה וואס דארט קען מען גארנישט זעהן, ס'איז invisible, ס'איז poison, קיינער ווייסט נישט וואס די מענטש האט געטון, א baby איז פונקט געשטארבן, וואס דו blame סט מיך, דו ביסט דא געווען די גאנצע צייט, האסט געזען איך האב גארנישט געטון, איז אויב אזוי יא, איז אויב אזוי איז אפשר ביי די case פון מניקה זאל די רבנן מודה זיין, און וועגן דעם דארף שטיין די case פון מניקה לויט די רבנן. ואי אשמעינן מניקה איז בעיקר ר' מאיר דאסר משום דשרפי ליה סמא לדד מברא וקטל ליה, מיילדת לא אפשר. איז בקיצור ס'איז מניקה איז א גרעסערע חידוש אליבא דרבנן וועגן דעם דארף שטיין אליבא דרבנן און מיילדת איז א גרעסערע חידוש אליבא דר' מאיר וועגן דעם דארף שטיין אליבא דר' מאיר צריכא ורמינהי יהודית מיילדת עובדת כוכבים בשכר אבל לא בחינם. אה, עס שטייט דא אז. אז די גאנצע איסור פון די משנה איז נאר איז נאר בחינם. איז אויב אזוי אין אונזער משנה משמע אז עס איז אסור אין אלנספאלס, יא עס איז אסור אין any case. Okay, זאגט די גמרא אמר רב יוסף בשכר שרי משום איבה. פשט איז אזוי, לעולם, אונזער משנה רעדט בחינם, אבער בשכר מעג מען טאקע. וואס? פארוואס וואס? פארוואס בשכר יא? משום איבה. איך בין נערוועז ווייל איך זע איך כאפ אז ס'ארבעט נישט אבער ס'גוט anyway who cares. בשכר. ווייל וואס וואס גייסטו וויאזוי גייסטו דיך ארויסדרייען? דא דא א midwife וואס דאס איז איר פרנסה א אידישע midwife דאס איז איר פרנסה קומט א גוי און offer ט איר געלט זי קען זיך נישט ארויסדרייען ס'גייט מאכן problems אין די גאנצע שטאט ממילא משום איבה מעג מען בחינם טאר מען נישט אויב דו קענסט נאכאמאל בחינם ביסטו נישט מחיוב צו ארבעטן ביי יענעם בחינם איז בחינם טאר מען טאקע נישט נאר מען טאר נישט אבער בשכר מעג מען יא משום איבה, סבר רב יוסף למימר אולידה עובדת כוכבים בשבתא בשכר שרי משום איבה. אז אביי רב יוסף האט געוואלט טענה'ן אז אפילו בשבת מעג מען אויכעט משום איבה, אויב יענער offer ט דיך געלט און דיר זאגן אז דו טוסט עס נישט, און נאכדעם ביי די אידענע לויפסטו שבת, ביסט מחלל שבת פאר די אידענע, איז איך פארשטיי נישט וועלכע וואסערע תירוץ האסטו, פונקט אזוי ווי ס'איז דא א פראבלעם פון איבה אינמיטן וואך איז דא א פראבלעם איבה שבת. איי וועגן איבה זאלסטו קענען מחלל שבת זיין? פיין, יש לעיין בזה. אבער למעשה אז שבת וואלט מען אויך געדארפט. קען זיין ס'איז נאר דא איסורי דרבנן, ס'איז נישטא קיין איסורי דאורייתא. איז זאגט די גמרא ניין. אבער אמר ליה אביי אז ס'איז נישטא קיין איבה. פארוואס? ויכולא למימר לה, דידן דמטרי שבת מחלינן עלייהו, דדחילו ליה מטרי שבת לא מחלינן. פשט אזוי, די גוי, די גוי'טע קומט צו די אידישע midwife און זאגט איך צאל דיך זאלסט קומען פאר א birth אויף שבת. זאגט זי אזוי. דארפסט פארשטיין, איך מעג נאר מחלל שבת זיין פאר איינער וואס גייט היטן שבת. פארוואס? מוטב שיחלל שבת אחת, ואחר שבת הרבה. פשט אזוי, דא דא איין קינד וואס איך בין מחלל שבת אויף אים איין מאל, ער האט היטן טויזנט מאל שבת. אבער די, און ממילא שבת האט א return פון מיין חילול שבת. און ממילא מעג איך. אבער ביי דיך, וואס איז נישטא קיין return, ווייל דיין baby גייט נישט היטן שבת, איז אויב אזוי איז טאר איך נישט מצד די שבת. אוודאי וואלט איך עס ווען געטון, כ'האב גארנישט קעגן דיך. און ממש נישטא קיין איבה, די טענה איז נישטא קיין איבה, אויב איך קען זיך מסביר זיין אזוי ווי בחינם נישטא קיין איבה, ווייל איך בין נישט מחיוב צו קומען פאר birth בחינם און פאר דיך, איז אויב אזוי איז פאר חילול שבת איז אויך נישטא קיין איבה ווייל איך היט נישט איך היט שבת, און ס'איז נישט פשט איך וויל נישט קומען מצד דיין birth, איך וויל נישט קומען אלס די שבת, און שבת האב איך נישט קיין היתר, מיין רב לאזט נישט. פיין. סבר רב יוסף למימר, מניקה בשכר שרי משום איבה. אז מען מעג א אידישע פרוי מעג זיין א wet nurse פאר א גוי משום איבה. אמר ליה אביי, יכולה למימר, איז אביי זאגט אז ס'איז דא א תירוץ, ער קען זיך ארויסדרייען, און again די יסוד איז אזוי, אויב איך האב א תירוץ איז נישטא קיין איבה. איבה מיינט פארוואס האסטו נישט געטון? איך offer דיך געלט, מיט וועם? פארוואס טוסטו נישט? אויב טוסטו נישט, ווייל דו האסט מיך פיינט, האסט מיך פיינט האב איך דיך אויך פיינט, גיי מאך א פאגראם, און whatever ס'איז, בקיצור, ס'האט איבה איז א שלעכטע situation, אויב ס'דא א תירוץ איז נישטא קיין איבה, אזוי ווי בחינם איז נישטא קיין איבה, אזוי ווי אויב מיין רב זאגט אז איך מעג נאר מחלל שבת זיין פאר א baby וואס גייט זיין א שומר שבת, איז נישטא קיין איבה, איז זאגט זאגט אביי האט געוואלט טענה'ן אז צו זיין אויב א גוי offer ט געלט איז דארף מען זיין א wet nurse אויכעט פאר א גוי, משום איבה. זאגט אביי, ס'איז נישט אמת, ווייל מ'קען זיך ארויסדרייען, וויאזוי גייט מען זיך ארויסדרייען? ער זאגט אזוי, אי פנויה, אויב זי איז א פנויה, איז וועט זי זאגן, בעינא לנסיבה, און און קיינער גייט נישט חתונה האבן מיט איינער וואס דאס איז איר פרנסה. איז פאר א אידישע פרוי וועט זי עס טון, פאר א אידישע פרוי וועט זי עס טון פאר אדער פאר געלט, whatever זי וועט עס טון, יא מ'זוכט דאך דא א תירוץ, מ'זוכט נישט דא דא בעצם, די תירוץ איז אז ס'איז נישט גוט פאר שידוכים ממילא איך זוך נישט איך נעם איך נעם נישט אן די זאך, פיין, אי אשת איש היא איז לא קא מזדמנא באפי גברא, פאר די זעלבע סיבה פארוואס זי וועט נישט טרעפן א שידוך אין די first place, איז עס א געמיינע זאך צו צו זייגן יענעמ'ס קינד, און ממילא א אשת איש קען טענה'ן אז ס'איז אומאיינגענעם פאר מיין מאן, און ממילא איז איז נישט דא קיין איבה היתר, עס איז נישט דא קיין היתר פון פון איבה מניק צו זיין א גוי'אישע baby. סבר רב יוסף למימר הא דתניא עובד כוכבים ורואה בהמה דקה, לא מעלין ולא מורידין, עסיקו בשכר שרי משום איבה. אז דא הלכה אז, און מ'וועט שוין זען אין א מינוט, אז דא מענטשן וואס מ'מעג הרג'נען. פיין, וואס הייסט מ'מעג הרג'נען? מ'מעג גורם זיין זייער מיתה. נישט הרג'נען בידיים, מ'מעג גורם זיין זייער מיתה. מענטשן וואס זענען פראבלעמאטיש פאר society, מענטשן וואס זענען וואס זענען פראבלעמאטיש, קיצור, כל מיני. אבער א גוי, א גוי טאר מען נישט הרג'נען, אבער נישט מחיוב צו ראטעווען זיין לעבן. איז די הלכה איז אז איינער גייט אדורך א גריב און ער זעט א גוי דארט דארף ער אים נישט ארויסנעמען אדער ער זאל נישט ארויסנעמען יא לא מעלין ולא מורידין לא מעלין מיינט אז מ'נעמט אים נישט ארויס פיין יעצט וואס איז אויב מ'גייט אדורך דארט און די גוי אפערט אים געלט איז דעמאלטס זאגט רבי יוסף איבה משום איבה, יעצט וואס די איבה, ער גייט דאך שטארבן, וואס איז זיין ער וועט נישט שטארבן, וועט זיך איינער אנדערש אים ארויסנעמען אדער whatever איז, ער וועט גורם זיין איבה. און ממילא אויב אפערט ער געלט איז אזוי, אויב אפערט ער נישט קיין געלט נישטא קיין איבה, איך האב בעסער וואס צו טון, איך בין busy יעצט, איך האב נישט קיין צייט. אבער אויב אפערט ער געלט, יא, די EMS service ארבעט נישט בחינם, ער טשארדזשט געלט, יא? so בעצם איז א זאך וואס universally איז פארשטאנדיג אז איך בין נישט מחיוב צו ארבעטן פאר דיך אפילו whatever, יהיה מה שיהיה, איך בין נישט מחיוב צו ארבעטן פאר דיך. איז איז אזוי, אויב אפערט ער געלט איז עפעס אנדערש, איז דאס א איבה, זאגט אביי ניין איך קען אייביג אויפקומען מיט א תירוץ, איז אמר ליה אביי יכול לומר לו קאי ברי אאיגרא, מיין זון שטייט אויף די דאך און איך מוז אים יעצט אראפ נעמען יעדע מינוט, און און די צייט איז וויכטיג, אי נמי נקטינן ליה זימנא לבי דוער. איך האב יעצט א appointment און איך דארף גיין צו די DMV, איך האב א appointment און איך קען נישט פארפאסן און ממילא אפילו דו האסט מיך געלט, ס'דא זאכן וואס זענען וויכטיגער ווי געלט, נאר by the way איך האב היינט א appointment מיט די DMV און איך ווייס שוין היינט אז איך גיי נישט האבן די six points און מ'גייט מיך צייט צוריק אהיים שיקן, אבער דאס איז by the way, מ'האט מיך גערופן איך האב אן appointment און איך מוז גיין. פיין, תנא ר' אבהו קמיה דרבי יוחנן. פיין, איז זעהט מען דא די גאנצע צייט ר' יוסף האט געהאלטן אז איבה איז גענוג א סיבה אז ווען ס'איז דא געלט איז איבה איז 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 מען מחיוב צו טון יהיה מה שיהיה משום איבה, און אביי האט געהאלטן אז ווילאנג דו קענסט אויפקומען מיט א תירוץ איז נישט דא קיין איבה דארף האבן א sense, און איבה כדי ס'זאל זיין איבה איז פשט איז אז דו האסט נישט קיין שום תירוץ. איז לאמיר זאגן א פרוי וואס אפערט א אידישע midwife געלט אינמיטן וואך צו האבן א baby, איז וואס קענסטו זאגן? דאס איז דיין פרנסה, דאס טוסטו, איך האב דיך געאפערט געלט, עס קומט, פארוואס קומסטו נישט? איז דאס איז דאס זאגט די גמרא טאקע מוז מען אין מיילדת דארף מען דארף מען יא גיין, אבער בשבת איז דא א תירוץ, צו זיין א מינקת איז דא א תירוץ, צו ראטעווען א מעלן איז דא א תירוץ, און ווילאנג ס'איז דא א תירוץ איז נישטא קיין איבה, ווייל איך קען זאגן איך האב בעצם מורא'דיג שטארק געוואלט טון און איך וואלט עס ווען געטון א אנדערע טאג, יעצט האב איך אן appointment און ממילא קען איך נישט. וכל כיוצא בזה. תנא רבי אבהו קמיה דרבי יוחנן, העובדי כוכבים ורואי בהמה דקה, רואי בהמה דקה זענען גנבים, רואי בהמה דקה זענען אידן, אבער זיי, זיי פאשן אין פרעמדע פעלדער, זיי זענען א menace to society, און וועגן דעם איז לא מעלין ולא מורידין. לא מורידין מיינט אז מען טאר זיי נישט הרג'נען, אבער לא מעלין מיינט אז מען זעט אז זיי זענען א פראבלעם, איז דארף מען זיי נישט ארויסנעמען אויך, דארפסט נישט ארויסהעלפן. so אויב לאמיר זאגן ער איז אין א בור, ער איז stuck אין א בור, והבור ריק אין בו מים, ער גייט שטארבן פאר פאר פון dehydration, ער גייט שטארבן פון הונגער, whatever עס איז, אדער פון נחשים ועקרבים, איז ביסט נישט מחיוב אים ארויסצונעמען, און דו זאלסט אים נישט ארויסנעמען. פיין. די זענען מענטשן וואס לא מורידין ולא מעלין, דאס מיינט טוסט נישט אריין פושן דארט, אבער אויב ער איז דארט און דו וואקסט אדורך, זאלסטו אים נישט ארויסנעמען. okay. אבל המינים זענען די נוצרים והמוסרות און א און א יא און א מלשין, עס איז למשומדים ולמינים, יא דאס זענען שוין די דאס זענען די ערשטע צוויי, למשומ ניין ס'איז למלשינים און משומדים די צוויי, יא איז so מלשינים דאס איז מוסרות און מינים וואס זיי זענען די נוצרים, והמומרים. און א מומר איז א איד וואס איז א מומר, דאס איז א איד וואס איז וואס איז יא וואס איז ער, איך ווייס נישט וואס ער גלייבט, איך ווייס וואס ער טוט, וואס ער פייפט אויף די גאנצע סיסטעם, איז ער היט נישט די תורה, אזעלכע מענטשן מורידין ולא מעלין, אזעלכע מענטשן איז ווארפן אראפ אין די בור זאל זיך זאל זאל שטארבן און פיניש, בעצם ער קען cause ן זיין מיתה להדיא. אמר ליה, אמר ליה, זאגט רבי יוחנן צוריק פאר רבי אבהו, אני שונה, איך האלט, איך לערן, אז לכל אבידת אחיך לרבות המומר, אז עס איז דא א מצוה השבת אבידה ביי א מומר, נו, דאס מיינט אפילו השבת ממונו איז דא א מצוה, ואת אמרת מורידין, סמא מכאן מומר. נעם ארויס מומר. פארוואס? ווייל איך האלט עס איז דא א מצוה השבת אבידה ביי א מומר. אז אפילו איינער וואס, לאמיר זאגן, עסט טרייפות, וואס איז א מומר? אזא מענטש, און נאך אלץ דא א מצוה פון השבת אבידה. איז אויב ס'איז דא א מצוה השבת אבידה, קל וחומר איז דא א מצוה פון השבת נפשו. איז ווי אזוי קענסטו זאגן אז מ'קען אים הרג'נען? נאר וואס? נאר לויט רבי יוחנן by the way איז מעלין אויכעט לכאורה. איז איז האסט א מצוה פון השבת אבידה, איז דארפסטו אים ארויסנעמען פון די בור. איז נישט נאר דו זאגסט אז מ'דארף אים הרג'נען, דו מען קען גורם זיין מיתתו בידיים, יאך זאג אז דא מצוה השבת אבידה, ווי קענסטו זאגן אזא זאך? נעם עס ארויס, delete. זאגט די גמרא, ולישנא ליה, כמה מומר אוכל נבילות לתיאבון כמה מומר אוכל נבילות להכעיס. זאגט די גמרא, ער וואלט געקענט צוריק ענטפערן זייער פשוט, ס'איז דא צוויי מיני מומרים, ס'איז דא א מומר וואס אוכל נבילות לתיאבון, דאס מיינט ער enjoy ט life, פשט איז אזוי, ער איז נישט בעצם, ער איז נישט להכעיס, ער איז נישט קיין אפיקורס, זיין ענין איז אז ס'איז געשמאק, וואס זאלסטו טון? ס'איז שווער צו זיין א איד אין זיין experience, און ממילא איז ער לעבט א שוואוילטאג, אבער בעצם ס'איז נישט ווייל ער איז בעצם א כופר, און ממילא אזא מענטש, אזא מענטש איז נישט קיין פראבלעם, meaning אזא מענטש איז א מענטש וואס אונז קען מען פארשטיין, אונז קען מען sympathize ן מיט, און מען דארף אים נישט הרג'נען, פיין, איין טאג וועט ער זיך אויסגעבן, און eventually וועט ער צוריק קומען און אונז זעמיר האבן patience צו אים. פארקערט, אזא מענטש דארף מען מאכן השבת אבידה, אזא מענטש דארף מען מקרב זיין, ווייל ער איז נישט בעצם בעצם פארקרומט. אבער איינער וואס איז אוכל להכעיס, דאס מיינט ער האט צוויי options און ער choose ט, יא, ער קומט אין די store, אין די store איז דא א kosher aisle, און און דארט איז דא steak, ס'איז דא די זעלבע, דו גייסט דארט און דו קויפסט נישט, נישט פשט דו קויפסט חזיר, דו קויפסט, דו קויפסט, דו קויפסט די זעלבע steak, נאר דו קויפסט דאס אנשטאט יענץ, אזא מענטש איז להכעיס. די להכעיס וואסערע excuse האסטו? אזא מענטש איז אויב אזוי האט ער א פשוטע תירוץ, איך האב געזאגט אז מומרים איז מורידין ולא מעלין, און דו זאגסט אז דא השבת אבידה, לא קשיא, הא במומר שאוכל נבילות להכעיס, איז במומר שאוכל נבילות לתיאבון, זאגט די גמרא די תירוץ קען מען נישט זאגן, פארוואס? וועגן אוכל נבילות להכעיס איז מין הוא. איינער וואס איז אוכל נבילות להכעיס איז אין די category פון א מין, ער איז די category פון א אפיקורס, פון א מין, פון א נוצרי, זיי זענען אלע איין גרויסע category, דאס זענען מענטשן וואס זענען וואס זענען וואס זענען כופר אין בתורה, אדער בתורה שבכתב אדער בתורה שבעל פה, יהיה מה שיהיה, און און אזא מענטש איז מוריד, און ממילא וואס שטייט נאכאמאל מומר? רבי יוחנן האט פארשטאנען אז פאר מומר להכעיס וואלט מען נישט איבערגעזאגט מין און מומר, ווייל א מומר א מומר להכעיס איז קלארער די מין, און אויב אזוי ווען דו זאגסט מומר מיינסטו אוודאי מומר לתיאבון און מומר לתיאבון איז די wrong, און אויב אזוי מעק עס אויס. איתמר מומר פליגי בה רב אחא ורב הונא, חד אמר לתיאבון מומר להכעיס מינא הוי, וחד אמר אפילו להכעיס נמי מומר. אלא איזה מין, זו עבודה עבודה זרה. אה, so ס'איז דא דא א מחלוקת צו א מומר להכעיס איז categorically א מין אדער בעצם אונז האמיר בעצם געוויסע sympathies אפילו פאר א מומר להכעיס אויך. און ווער איז טאקע א פראבלעם? נאר די מין. נאר די מין ממש. נאר די עובד עבודה זרה. פיין. מיתיבי. אכל פרש אחד ויתוש אחד. איינער עסט א bug. וואס איז א bug? איז עובר עליו וויפיל לאווין? פתיתא איז דארט די גמרא. זיבן לאווין. זעקס זיבן לאווין. די גמרא מכות דארט. ניין ניין, איז חורש תלם אחד, איז שמונה. אבער איך מיין פתיתא איז פינף, אויב איך געדענק. אזוי ליגט מיך אין קאפ. okay, איז בקיצור, איז דער יתוש אחד, איז יעצט דאס, קענסט נישט זאגן ווען דו זעסט איינעם עסן green eggs און ham, יא, איז דעמאלטס, איז פארוואס עסט ער עס? ווייל ס'איז גוט. אין די rain און די טשעין, איך ווייס נישט אבער ס'איז גוט, יא? כ'בין נישט באקאנט, כ'ווייס נישט ווי ער טינקט מחנך געווען. anyway, איז איז די איינער עסט איינער עסט חזיר איז דאס איז לכאורה די default איז אז ס'איז לתיאבון. אבער איינער עסט א bug איז דאך נישטא קיין שום תיאבון דארט, עס איז גארנישט דא דארט. איז פארוואס עסט ער עס? איז ווען איינער עסט א פרש אחד איז עס פשוט אז ס'איז להכעיס, יעצט וואס איז די הלכה? הרי זה מומר. והכא דלהכעיס הוא וקתני מומר. זאגט די גמרא התם בעי דמטעם טעמא דאיסורא. ס'איז נישט קיין ראיה. וועגן ס'איז אמאל איינער זאגסט אים אז עפעס איז אסור איז ער פשוט נייגעריג. וואס וואס לאזט מען מיך נישט דא טון? ס'איז נישט ווייל ס'איז גוט. יעצט איך ווייס נישט. אויב מ'לאזט מיך נישט מסתם איז עס גוט, right? So ס'מוז נישט זיין ס'איז להכעיס. ס'קען זיין plain נייגעריג, ער ברעכט barriers, אבער די ברעכן barriers איז נישט קיין אופן פון איך זוך דא, איך זוך דא צו טרעטן אויף די תורה. ס'מוז נישט קומען פון די פלאץ, ס'קען קומען פון איך בין אויפגעוואקסן אין די box, ווער ווייסט וואס מ'האט מיך בכלל נישט געלאזט טון, און ממילא איך מוז try ען יעדע option וואס איז דא. איי, there's nothing in there, ס'איז נישט קיין פלייש, אבער מ'לאזט מיך נישט, און ממילא איך וויל try ען, ממילא ס'מוז נישט זיין, און וועגן דעם איז איז קען זיין אז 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 אפילו א מומר להכעיס. קען זיין אז דאס איז לתיאבון אויך, right. פיין, so ווי האלט מען דא? וויפיל אזייגער איז שוין? okay, לאמיר גיין נאך א משהו. אמר מר, מורידין אבל לא מעלין. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט. וואס דארפסטו זאגן? השתא איכותא מחסינן. דו זאגסט דאך מורידין. ס'איז פשט אז מ'גייט אדורך א בור, קענסט אים געבן אזא קליינע שטופ, און ער וועט אריינפאלן אין די בור. איז דארפסטו מיך זאגן אז ס'איז סוכי מבוי, אז דארפסטו מיר זאגן אז לא מעלין? איינער וואס מ'מעג גורם זיין למיתתו, דארפסטו מיך זאגן אז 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 דו טארסט נישט גורם זיין אים צו ראטעווען? גמרא, אמר רב יוסף בר חמא אמר רב ששת לא נצרכא שמוצאה מעלה בבור מגררה. אז אויב ס'איז דא דארט א step אין די בור קענסטו עס אוועקרוקן אים אז ער זאל נישט קענען ארויסקומען. אז ס'איז דא דארט אריינגעגראבן אין די אין די בור א step, ס'איז א ס'איז פון זאמד יא אזוי, און דו גייסט אדורך זעסט אים אין די בור, איז זאלסטו עס צוברעכן אז ער זאל נישט קענען ארויסקומען. הא? לא מעלין מיינט אז זאלסט נישט ארויסנעמען, ניין, אונז האמיר פריער געמיינט אז לא מעלין מיינט אז זאלסט נישט, לייג נישט אריין א rope, יא? so דאס דאס איז פשוט, אבער אונז זאגן מיר וואס מ'זאגט יעצט דערמאנט אז ס'מיינט אז אויב ס'איז שוין דא דארט א rope זאלסטו עס אוועקנעמען, יא? וואס איז די rope? אז יא, נישט פשט אז זאלסט נישט ארויסנעמען, דאס דארף מען נישט זאגן, איינער וואס דו מעגסט גורם זיין למיתתו פון אריינשטופן, איז דארף מען נישט זאגן אז דו דארפסט אז זאלסט נישט גיין ברענגען א לייטער, אבער פשט איז אז אויב ס'איז שוין דא א לייטער, פשט נישט אז דו גייסט עס ברענגען, לא מורידין מיינט ווען דו גייסט עס אדורך און דו זעסט אז ס'איז דא א לייטער דארט נעם עס אוועק. איז שמות מעלה בבור מגרר. דנקט ליה עולא, ווייל ער קען האבן א תירוץ, פשט איז ער זאגט, איין מינוט, דנקט ליה עולא ואמר, ער האט, איי איז דאך דא א פראבלעם פון אבר, איז יא נאכאמאל, דו גייסט אדורך די בור, ס'זיצט דארט א א די מסור פון שטאט, יעצט די הלכה איז מורידין ולא מעלין, so קיינער האט נישט קיין צד אז דו מעגסט אריינלייגן א rope און אים ארויסנעמען, נאר ולא מעלין מיינט אז ס'איז דארט דא א לייטער אדער ס'איז דארט דא דארט א step, קענסטו עס צוברעכן. יעצט די פראבלעם איז ס'איז דא א חשש אבר. so וואס איז די איז ווען די שטופסט אים אריין האסטו נישט באמערקט האסט בטעות געלייגט דיין פיס און ער האט געטריפט און איז אריינגעפאלן. דו דארפסט טון מיט חכמה. יעצט איז דא א step וואס איז דיין תירוץ די הרג'סט אים איז ווייל די walk סט אדורך און די הייבסט אן זעצן און הייבט אן שרייען וואס איז דאס? די ניין כ'האב מורא מיין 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 בהמה גייט דא אדורך גיין און ער וועט אריין ער וועט אריינקריכן אין די בור און נאכדעם וועל איך אים דארפן ארויסשלעפן ער וועט שטארבן כ'האב נישט קיין כח. און ממילא די סיבה וואס איך נעם אוועק די לייטער און איך נעם אוועק די איך נעם אוועק די לייטער ווייל איך דארף fix ן מיין מיין light אין מיין הויז, און איך נעם אראפ די step, איך וויל נישט מיין קי זאל דא אריינגיין, און מיין קי גייט אריין אין די בור קומט ער שוין נישט ארויס, און ממילא האט ער א תירוץ. זאגט ער אזוי, אמר רב יוסף בר חמא, אמר רב ששת לא נצרכא, שמוצאה מעלה בבור מגררה, אויב איז דא דארט א step איז ברעכט ער עס אראפ, דנקט ליה עולא האט א תירוץ, ואמר, לא תחת חיותא עילאי, מיין מיין בהמה זאל נישט אריינקריכן דא, רבה בר יוסף מתבעי, לא נצרכא, שמוצאה אבן על פי הבאר, אוודאי דארף מען גורס זיין אבן על פי הבאר נישט על פי הבור, ווייל אוודאי ווייסט יעדער איינער אז ס'איז א בור, אבער ס'איז דא א פסוק אבן אבן על פי הבאר, זאגט מען אבן על פי הבאר, anyway, איז אויב איז דא א אבן דארט, מכסה, אז אז ער זאל עס צודעקן, אמר לאוירי חיותא עילאי, אז איך וויל קענען מיין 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 בהמה זאלן קענען דא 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 א בור אויף די ערד, איז דא א דעקל, יא ס'איז דא דארט א manhole אזוי איז דא א דעקל. איז לייגט ער אראפ די דעקל אויף די manhole, איי איז דא א מענטש אינעווענדיג און קיינער גייט נישט באמערקן ער גייט שטארבן, ער זאגט, איך גיי דא ברענגען אלע מיינע בהמות זאלן אריינפאלן דא, איז איך דארף עס צודעקן, האט א תירוץ. רב הונא אמר שמוסיף סולם מסלקו, אז אויב איז דא א לייטער נעמט ער עס אוועק, אמר בעינן לך סיזי ברי מאיגרא, מיין זון איז אויפן דאך, דארף מען אראפנעמען, און ממילא קען ער דאס טון. פיין, על כל פנים, איז ארי לעש אויס please, איז די idea דא איז וואס מ'האט געזען ביז יעצט איז, אז ס'איז דא מורידין ולמעלין, וואס מיינט מורידין ולמעלין? מורידין ולמעלין מיינט אז מ. מ. ס'איז דא מענטשן, יא ס'איז דא א category פון מענטשן וואס מ'מעג, נישט מ'מעג, מ'זאל גורם זיין למיתתם, דאס איז מוסרים און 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 כופרים, ס'איז מענטשן וואס מ'מעג גורם זיין למיתתם, און וואס מ'זאל טון איז מ'זאל זיי אריינשטופן אין א בור, אדער ווען זיי זענען שוין אין א בור, לא די, לא מיבעיא, אז מ'זאל זיי נישט ראטעווען, נאר אפילו זיי האבן א וועג ארויס, זאל מען אוועקנעמען זייער וועג ארויס, ווי אזוי? טרעף א תירוץ אז דו דארפסט האבן די לייטער, אדער ס'באדערט דיך די manhole דא, און ממילא איז טרעף א תירוץ און אזוי זאלסטו עס טון, ושלום.